Assalamualaikum, ich bin Usman. Dies ist Teil 5 von Teil 7. Es bezieht sich auf gute Manieren in Führung und Regierungsführung. Allah sagt im Koran, ehrt eure Verträge, honor your treatises. Beleidigt nicht die falschen Götter anderer, do not insult the other people's false gods. Bittet nicht so oft Gefälligkeiten von Menschen. Do not ask for too many favors from people. Erhebt eure Stimme nicht über die des Propheten. Do not raise your voice above that of Prophet sallallahu alaihi wasallam. Ruft den Propheten nicht so, wie ihr andere ruft. Do not call the Prophet sallallahu alaihi wasallam as you call other people. So this was in German language, and kindly think that I am learning German language and I am practicing German language by repeating German, especially while repeating Quranic ayat in German languages. So you may rectify me if I make any mistake. Danke. Jazakumullah khair.